Bom dia, minis. Minis, N kumesa tra kabelu, ratxara kabesa. N lenbra ma N tene un kuza pa N ba faze antis di meiu dia. N pô txapéu. Si algen tra-m txapéu na na kaminhu oxi, prubléma ta ten. Si nhos odja kuzê ki sta pasa, eu acho ki kel txapéu li nhos ta ri ti 2020. Bon, minis, kel vídiu li oji é pa mudjeris ki N ben faze-l. Ka pa tudu, pa alguns. É sima ten ómi bakan ki ten mudjer babaka. Sin, babaka na ómi. Babaka na ómi ti ki ta bira, N ka meste nen fla kuzê. Pamodi, minis, kuza ka bunitu nau. Ka bunitu. Kes mudjeris ki ta pasa ses vida ta dixonxa ómi, ki ómis ta pensa ma es é nhu rei. Ta bira bazófus ti ki ta bira ta anda brasu abertu ta pensa ponba ku gana bua. Kes mudjeris ki omi ta fazi merda, mas ta fazi merda nhos diskulpan. Es inda ki ta pidi omi diskulpa. Sim, ta pidi omi diskulpa sabendu ki omi ki fazi mariadu. Ta dixonxa omi sabendu ki omi ki fazi mariadu. Num tempu na mundu, num tempu na mundu. Bu fazi merda, bu ta diskulpa, nhos diskulpa expreson, bu fazi merda, bu ta pidi diskulpa pa bu merda. Ô si no bu ta spera pa N bai di xon-xon ti bu farta, bu ta konxe spera. Ba toma banhu na lama, bu xagua na txeia, su ben ta txera sabi N ta pidi-u diskulpa. Agora su ka ben ta txera sabi, bu ta xinta bu ta spera nha diskulpa. Kes mudjeris ki omi ta fla, Ah nha mi su faze kel-li, su faze kel-la, N ta larga-u. Ta fika koitadu, ami su larga-m ka ta ranja nun omi más, ami su larga-m ta kria nha fidju mi sô. Na modi? Modi? Bu krê larga-m? Larga-m! Bu krê larga-m di oba bu dianti? Vai un vem otru! Vai un vem otru! Sin, sinhor! Pamodi Deus kantu faze Adon, el faze Eva. Deus ka faze ningen pa fika el sô. Omi larga-u! Ka bu xinta na bu kantu ta txora bu pena, ta spera pa torna ben. Ranja otu! Deus ka faze ningen pa fika el sô. É kes tipu di mudjer li ki tene ómis tudu stragadu, tudu stragadu. Ómi faze-u porkaria, ka bu dixonxa, ka bu pidi diskulpa. El ki ten ki ben dixonxa-u, el ki ten ki ben pidi-u diskulpa. Nhos para ku da ómi asu, mudjeris. Divagar na mundu.